Ձեզ կ'ողջունենք բոլորդ, սիրելի հաւատացեալներ, սիրելի հայեր, սիրելի հայորդիներ, եւ շատ ուրախ եմ, որ այս տարի կը մասնակցինք ANC-ի տարեկան թելեթանին, 2012-ի թելեթանին։ Եւ կոչ կ'ուղղենք մեր սիրելի հաւատացեալներուն, մեր սիրելի բոլոր հայերուն եւ մանաւանդ հայ կաթողիկէ համայնքի բոլոր հաւատացեալներուն, որ ուրախութեամբ մասնակցին եւ առատաձեռնութեամբ մասնակցին ANC-ի ծրագիրներուն եւ մանաւանդ թելեթանին, որովհետեւ եթէ ուրախութեամբ մասնակցինք, մենք իսկապէս Աստուծոյ ծառայած կ'ըլլանք եւ Աստուծոյ աւելի մօտեցած կ'ըլլանք, քանի որ Աստուած կ'օրհնէ ուրախութեամբ տուողը։ Ինչո՞ւ պէտք է տանք, սիրելիներ, ANC-ի, քանի որ իրենք յառաջ կը տանին մեր արդար դատը, որպէսզի օր մը ճանչցուի Հայոց Ցեղասպանութիւնը եւ վերադարձուին բոլոր գրաւուած եկեղեցիները եւ հողամասերը։ Ուրեմն, սիրելիներ, օն, յառաջ, օգնենք եւ առատաձեռնօրէն բանանք մեր գրպանները, որպէսզի ANC-ն կարենայ յաջողութեամբ պսակել իր գործունէութիւնները։